Был тау башкорттарның изге тауы улым. Һәр башкорт үлем-бөрендә тора тауга бер генә тапкыр булгала артылырга тиеш. Тауның бик кыдыратлы яһәлә бар улым. Шуган алатайдар бында агач китергәлә, итәгендә писән сабыргала кушмаган. Тау башындагы акташтар кешенең теләген үтәй ала диләр. Син гына үҙеңдең иң изге теләгеңде әйт улым. Әйт тә, ташыңды әйләндереп ал. Тау ияһе, һинең теләгеңде кабул итер улым. Тик уның тагыла бер шарты бар. Теләгең кабул булгас, һин был тауга тагыла артылып, тау ияһенә олы рәхмәт әйтеп, ташыңды кире әйләндереп алырга тиешсең, төшөндеңме? Әйе, төшөндөм, Латай. Бына һәйбәт. Деп ауыр асып бұлтырыға Хәдір енді етті вақыт башығызды бұрыға Қаршы әйткен үздерге Яуаптар қайтарыға Үйретті бұл ғұмыр мені өзінің қабилелеріне Рухымысын ұғышы, тұрмышысын тұрышып Ауырлықтарға берішмәзге мақсатыңа ерішілді Азым үшләп алға тұрмасқа бір Һеҙ дипломды һолап бөттөгөҙ, баһа? Исмаһам, әҙәмсә берәй нәмә әйтегеҙ миңә. Әйҙә, иң беренсе Азамат башлаһын. Әйҙә. Ниңә мин? Сөнки һинең галстугың бар, һин рәсми кеше. Ярай, улай булғас, мин риза. Классташыбыҙ Илшат вуз тамамлап, диплом алып, беҙҙе шул диплом тантанаһына саҡырҙы. Илшат, хәҙер һин дә юғары белемле кеше булдың. Беҙҙең кеүек Өфө буйлап табан зулатып эш эҙләп йөрөмәнең. Әҙергә бәҙер генә булып йылы урынға килеп ултыраһың. Шуға, Илшат, минең һиңә теләгем. Карьера баҫҡысы буйлап үрлә лә үрлә. Азамат беҙҙең үҙе лә елле генә үрләп китер әле, име? Ярай, егеттәр, бөгөн Илшаттың байрамы һәм шуға беҙ үҙебеҙҙе данлыҡлы умартасыбыҙға Таһирға бирәбеҙ. Юҡ, егеттәр, ысынлап та был минең иң ҙур теләгем бал ҡорттары үсетеү. Шулай. Бына ҡара, һәр яҡта ла урман, бары урман. Ауылың урманы бит, ҡарағай. Ҡарағайҙар ҡыуышында осрар. Күс-күс бал ҡорттары, ҡарағай. Сәскәле болондарҙа бал ҡорттары үрсен. Мәтрүшкәле сәй эсеп, йәшәргә инәләр бит. Юҡ, егеттәр, машина кәрәк. Үҙенә елле машина алырлыҡ та аҡса эшләмәгән тип минән көләсәктәр бит. Шуға Илшат, һиңә әйтер теләгем шул. Емереп, умырып, аҡса эшлә. Һеҙ, егеттәр, карьера, аҡса тип бигерәк шаштырып ебәрәһегеҙ түгелме? Юҡ, нишләп? Кеше нимә менән шөғөлләнергә теләй, шуны эшләргә тейеш инде. Дөрөҫ әйтәһең. Һинең нимә менән шөғөлләнгәнеңде беҙ беләбеҙ инде. Әйе, тик тел генә әйләнмәй. Теге диссертацияңдың темаһын әйт әле. Әйт әле. Илгиз ғилми мәктәбендәге дифференциалыға тигеҙләмәләр теория өлкәһендәге баҫлашҡан математик, физика стиңгүҙәр булған мәсьәләләрҙә асимптомик интегралдар табылыусылары. Ҡарале, афарин. Минең теләгән нәмәм әле бит әүхәтлем ныҡ яңғырамай, егеттәр. Нисек әйт? Рок төркөм. Рок төркөмө лә рок төркөмө. Һин иртәгәнән бирле дәүләт хеҙмәткәре. Һинең, исмаһам, кейергә костюмың бармы? Бар. Аппаҡ ҡына күлдәгең бармы? Алһыу. Бара. Галстугың бармы? Галстук юҡ. Вәт. Тормошҡа ашмаҫ хыялдар менән йәшәйһең. Ә үҙеңдең бәйләргә галстугың да юҡ. Бына. Мә, тот, Илшат. Был һиңә. Оп! Ҡараш килә.
янына януым булды озак, әмма әйтер теләкләрем һезгә дустар булмак, йомак тормыш бит ул үзе сатарыш. Бына шунда мине караш һезнең алда. Әмси, кала! Сәлам, хәлдәр нисек? Эштәр, дуслар, эштәр. Сәлам. Сәлам. Эй, карале, һине нимә эшләттеләр, ой? Ул һаман үзенең рок төркеме хәйләй. Бына ишатты. Һез егетләр һаман миңа ышанмаһыгызмы? Илшат, без һиңә ышанабыз, ләкин хыялдар хыялмы? Баш каланың үз кануны. Tarih halıklardı, sıbırt kılap yardı, sağınğı eğlendirdi. Kısıt kusilerdi, dağınğa küme vardı. Nurlar ruhlardı, büyük maksat koyup alğa ıntılışlardı. Başkırt vurur tibet, başkırt yavgit tibet, başkırt kısı tibet, başkırt hisset tibet. Ütken zaman menen, gururlana ben, büyük batırların, yiyender uzebet. Tiknin elir kala, bizi basa hala, dağla kungili bez. Kalala kısılı, Ural takımları, kalanı üzülmey, üzüngender ihe, üzərin ərhizley. Әбилтүтә әрһез булугыр башкортка кирешмәй. Бөтә һәле бер түгел, башкортуны аңлай. Каланың каты тормышы, һәрбер кемдә арбай. Кайһы бер авылларга бирешергә ярамай. Башкортстаны башкалаһы, Башкортстанның башкалаһы. Аллайды башкортына, бер калала калаһы. Аударда гына башкортлык акланды, башкортлык ниңә калала вакланды, башкортлыкты ниңә калала югалды. Кайда гайрәтебез, кайда безнең ихласлык онытыла, юлы телдән тәм югала. Ватаһам емерә телебездә кала, ярлыгына телдән мие яралана. Киләсәк токымдар бездән инде тел кала. Тарих җиңмәгәндә кала бездә еңә, сидяк әшәкерләр күңелләргә инә. Кала канундарын кем уйлап сыгарган? Ниңә ул канунга безгә буйһынырга? Иркебез юк менә үз канун сыгарырга. Башкортты күтәрергә телебезне хакларга. Төрле яктар була, кайда хукук, кайда гыйбрәт. Кем эзләй үден таба, нима уйлайһың ямәгать? Тыш кысканга ай-һай тештәрһең матур үлгәндәр генә үкенмәс. Патшаларга башкорт башын эймәгәндә, башкаларга башкорт баш эймәс. Мин һинең менән һөйләшәм башкортса, бернинде катмарлы һүз булмаенса, өйрәнелгән ябай телдә асырга, төрле фекердә һәрбер кешегә. Мин башкорт, Урал тукымыннан һәм һиңә ике һорау менән өндәшәм үзеңдең башкорт булуыңа. Үкенәңме, сит кешеләргә һәм бөрүдеңде күрәңме? Әгәр шулай икән, безне тыңла, йолаларны онытма, каланың хоргыймы астында утырма, сык асыл һөйләш куркма, башкорт атылма рухы менән балкыр. Башкортстаны башкалаһы, Башкортстанның башкалаһы. Аллайды башкортына, бер калала калаһы. Илшат, ас ишекте тием. Абдуллин, ас ишекте. Илшат, ас тием ишекте. Һин нишләп һаман бында? Нисек? Мин бит һиңә 3 көн элек сыгып китәргә кушкайным. Миңа берәү дә берем белән дошман әле. Нисек инде? Мин иптәшеңә 3 көн элек әйткәйнем. Дүшәмбә абитуриентлар килә дип. Ул кайтып киттелә инде ул. Астел бирегез. Һез миңа тагыла бер яшәргә мөмкин дип әйттегез инде. Кайдан беләм мин имтиханнарның шулай иртә башланырын? Ана бит, килеп тулгандар. Бұл караватты тезірек бушатырға керек. Обходной кайда? Тезірек простыналарны, дәртіштары тозып. Европа, именно бүген эшкә урынлаштым. Миңа ятак бирергә вәгъдә иттеләр. Шуга мин әзрәк кынымда калып торайм яшәргә. Өфелә тиз генә ятак бирәләр дип уйлайһыңмы? Бына шунда култамга куйыгыз әле. Тастымалы юк бит. Тастамал. Бана. Булды. Флюра апай, Ярай, үтәһлә булды хәзер. Ен, бында егеттерге урын етсмәй, тизрәк. Фамилияңды? Урынды бушатырга керек. Факультетың? Филфак.
Ярай, һеҙҙең менән хәл иттек. Урнаша башлабыҙ. Яңы паспорт. Бында тағы бер абитуриентка урын етерлек әле. Шул. Әйҙәгеҙ 312-нсе бүлмәгә. Әйдәгеҙ. Ҡустым, не беләһеңме? Өйрәнгем килә. Өйрән. Бүгінгі менің теләгем яқты матур уйдар. Шатана күңелем күҙәрҙә тулы нурҙар. Хәтерҙә саҡланам, яман хәлдәрҙе онотам. Тышҡа сығып, урамдарға ынтылам. Бындай һирәк тойғоно оҙаҡ мин көттөм. Мөхәббәт донъяһына ҡабылана юл тоттом. Етте ҡыҙҙы иткә алып аҙым ҡайғырып. Сәләм. Йәшәргә урын тапҡансы, миндә ҡунып тор. Урын табыла ул. Күңелең киң булһын. Ярай, уны уйлап ҡарарбыҙ. Әйҙә. Дәүләт эшмәкәрлеге башлар алдынан аттығына итеп, ҡәһвә сығалайыҡ. Ҡараш, нисегерәк? Ана. Ҡамытыңды рәтләп ҡуяйым. Бына. Торғаны бер хужа булдың да ҡуйҙың. Тик был образға һиңә әҙерәк портфель етеңкерәмәй. Уны алырбыҙ. Әҙерәк эшләп алайыҡ та. Ярай, ҡараш, йүгерҙем. Йүгерҙем мин. Паспортны онотҡанмын, эй. Кире инергә ярамай. Ана көҙгө ҡарап ал. Ана. Ярай, йүгерҙем. Уңыштар. Мин Ҡарнай Закирьяновичты бик ныҡ ихтирам итәм. Шуға ла уның үтенесен кире ҡаҡманым. Ә ҡалғаны инде үҙеңдән тора. Бөгөнгө көндән алып һин инде студент түгел, дәүләт ойошмаһында эшләйһең. Эш күрһәтһәң, бөтәһе лә булыр. Дөйөм ятағы ла буласаҡ. Тағы ла бер тапҡыр һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Таныш булығыҙ, Илшат. Был һеҙҙең яңы коллегағыҙ. Ә был инде беҙҙең информация туплау бүлеге. Бына һин ошонда эшләйәсәкһең. Ә был инде беҙҙең Кәримә Солтановна. Бик уңған кеше. Рәхмәт, әйҙү. Ә был инде Илшат, Кирам Акрамович, бүлек мөдире. Һинең хужаң булып сыға инде. Кирам Акрамович, был егет тураһында мин һеҙгә әйткәйнем. Әйткәйнегеҙ, Музафар Хакимович. Ә был Айрат. Ул да йәш белгес. Айрат. Илшат. Мин бит һеҙгә эш урынын әҙерләп ҡуйырға ошҡайным бит. Быны әйтәһегеҙме? Зафар Хакимович, беҙ бит теге килешеү ҡағыҙын эшләп бөтөрөп ҡуйҙык. Шунлыҡтан әҙерәк бындай мәшәҡәттәр унытылып тора. Шулай, төштән һуң бөтәһе лә әҙер буласаҡ. Ярар, миңә индерерһегеҙ, тик һуңлата күрмәгеҙ. Яҡшы. Ярар, шеф. Кирам Акрамович, килешеүҙең ҡарап сығыр. Ҡустым, кил әле бында. Исемең кем әле? Илшат. Исемең Илшат. Кил әле бында. Кил әле. Бына ошо килешеүҙе теүәл сәғәт 2-лә Аҡйортҡа алып барып еткерергә кәрәк. Беҙҙең ойошманан икәнде әйткәс, һине Хажи Моратов үҙе ҡабул итәсәк. Кем? Хажи Моратов. Әйҙә. Булдымы? Ярай, аңлашылды. Молодец. Ҡараны Илшат. битә. Илшат!
Илшат, кил әле. Кил әле бында. Һин хәзер туганым. Хөкүмәт оешмаһында эшләйһең. Шулай булгас, бында етди хөкүмәт кагызларын урам буйлап булай ялпылдатып йөрөтмәйләр. Кремапайсаға иш алып китте әле ул. Сәгать беренсе әле өлгөрәһең. Булды. Аты мен бер урынға ғана барып етик беләйем әле. Ха? Улай булгас, бигрәк тә етез бул. Карауны ак йортка һуңлап йөрмәйҙәр. Ярай, Хәйерле ул һиңә. Уңыштар. ярай. Ну что, Ильшат, ты все как-то не можешь определиться по поводу этого инструмента. Все так долго ходишь, все его рассматриваешь. Просто вот ребята пришли, они тоже хотят купить эту гитару. У них, кстати, деньги есть. Не продавайте пока эту гитару, я скоро обязательно куплю. Поймите, я был студентом, у меня тогда не было денег. Сейчас у меня нормальная, хорошая работа. Давайте я вам залог оставлю. У меня Ой, вот нет, пока не есть надо мне немного. твоих залогов. Вот, давайте вот оставлю. Нет, это не серьезно. Через 2 недели у меня точно будут деньги, и я ее куплю. Через 2 недели получается? Да, да. Договорились? Извините, мужики. Ну ладно, только 2 недели. И все. Ладно, ладно. Спасибо, Айрат Маратович, обязательно подойду. Хорошо, удачи. Алмағыз, Һаумыһығыҙ. миңә ҡултыҡма ҡуйҙырғайны. Эйе, ул һеҙҙең килерегеҙҙе белә, әммә әлегә буш түгел. Ултырып торығыҙ. Мгм. Сәй эсәһегеҙме? Рәхмәт. Гөлгөнә сәлам. Мин Сәлам. теге аднала бер документ ҡалдырғайным. Эйе, бынау. О, сәлам. Ҡалай яҡшы эштә эшләйһең. Беренсе көнө үк Һеҙгә килешеү. аҡ йортта сәйәсе ултыраһың. Эйе, аңланым. Инһәгеҙ ҙә була. Аһа, рәхмәт. Туҡта. Ҡайҙа әле? Бына ҡара әле. Һиңә кисә иҫләп галстук бирмәһәм, бөгөн хужаға галстукһыҙ инерҙең. Ярай. Йә, шунан нисек? Булдымы? Булды. Бына был һиңә. Йә, шунан нисек хәлдәр? Яҡшы ғына. Һау булығыҙ. Һау булып тор. Сегодня акция, все в 2 раза дешевле. Мы приглашаем вас в чудесную восточную Сәлем. сказку. А? Сәлем. Ҡара, нимә эшләргә икән, А? Нимә булды? Мына. Ошо костюмдан тирләбет. Һинең бит башың киемәде, дөрөҫ формала. Ну, ниңә ҡарамай ағайыңа шылтыратмайһың? Кәрәкмәйсең шулай. Ул бит мине уҡырға индерҙе. Аҡса менән ярҙам торҙо. Яҡшы эшкә урынлаштыр, ятағымды ҡайғырта. Ә хәҙер бына эштең беренсе көндә, күрәһеңме? Кәримә Султанова. Бында сығыҙ әле.
Кана карайм әле. Кана әле. Беләгезме, яңгылыш кына автобустан төшеп барганда кулымдан ыскындырып бердим. Үлтердең бит, туганым. Үлтердең бит. Папкаһын яңгылыш йортта унутуп калдырганмын. Бөгәрләнгән, бысранган, буны хәзер бер нәмә эшләтеп булмаячак. Зинһар миңа тагыла бер килешү сыгарып бирегез, Кәрим апай. Мин барыһын да үҙем хәлтәсәкмен. Яңынан култам гына алып килеп бүген үк ҡуйҙырасаҡмын. Борсолмағыҙ. Нисек борсолмаҫҡа? Нисек борсолмаҫҡа? Эш көнө үтеп бара. Бына һиңә тағы ла бер экземпляр. Ипләп кенә ҡарауны. Папканы ҡулыңдан ысҡындыраһы булма. Бер аяғың бында, икенсеһе аҡ йортта. Нисек теләйһең шулай? Әммә эш көнө үткәнгә тиклем Хажи Моратовтың ҡултамғаһы ошонда булырға тейеш. Ярай. Һаумыһығыҙ, Ирилай. Һаумыһығыҙ, кем булаһың? Мин Илшат булам, Йәмилдең дуҫы. Йәмил, ул бит минең ауылдаш. Нисек йәшәп ята әле? Һәйбәт, ул һеҙ миңә ярҙам итә ала тип әйткәйне. Ҡайҙа ҡарайыҡ әле? Ошо ҡултамғаны. Була, әйҙә. Ҡалай ҡыҙыҡ ҡына ҡултамға. Бына ошо. Әйҙә эшләп ҡарайым. Эйе, бына ошоно. Хәҙер, нисек килеп сығыр икән? Ҡарайлы, нисек килеп сыҡты? Ошолай, йәлләгән, мына тап ошолай. Көтөп тор, был нимә өсөн? Мына ҡарағыҙ әле, мына ошо урынға ғына ҡуйып ебәрһәгеҙ. Ҡустым, был ниндәй ҡағыҙ ул? Был документта инде, ҡустым. Һиңә йәш саҡтан уҡ намыҫыңды һаҡлар кәрәк, ҡустым. Сөнки ғүмер буйы шул турала үкенәсәкһең. Был бәхет килтермәй. Шуға мин быны эшләй алмайым. Мә. Ҡараны ағайыңа шылтыратаһың инде. Шылтыратайым инде. Әйҙә. Минең алда шылтырат. Әйҙә, ҡурҡма. Ҡараны ағай, һаумы. Был Илшат. Эйе, эшләп йөрөйөм. Тик эшләп күңелһеҙерәк башлайыҡ. Хажи Моратовтың ҡултамға. Әй ҡыҙ бала, миңә ҡара, әмси ҡараш һиңә бара. Иртәнге һигеҙгә? Ярай. Шулай һигеҙгә барып торормон. Рәхмәт, һау булығыҙ. Ҡараш! Мин. Булды шикелле. Нимә тине? Шылтыратып әйтермен тине. Күрҙеңме? Тормош ҡәҙерәк ябайыраҡ ҡарарға кәрәк. Бөгөн кемгә ҡарға бараһың? Йәмил менән һөйләшкәйнем. Ярай, Тумин. Анау барған ҡыҙҙың тормошонда бер нурлы иҫтәлек ҡалдырырға тейешмен. Ярай, йүгерҙем. Ярай. Эх, эштең тәүге көнөндә эш булып ҡуйҙым әле мин. Ярай инде, Илшат. Борсолма. Хәҙер ашап алһаҡ, барыһы ла көйләнер. Ой, шәп булыр, не ашап алһаҡ. Көнө буйы берәм белән ашаған юҡ аты бөгөн. Шулай инде. Силәр бәйләнә башламаҫ борон китә сығып. Әйҙә, киттек. Көн бәйләнә? Шул күршеләр инде күңел аса. Нишә бында эшләйең атыл? Һуң бындай хаҡҡа мин ҡайҙан табайым тағы? Алау үҙәгендә фатир. Университетҡа 5 аҙым. Апай һәйбәт. Шул күршеләр генә пенсия килеп беләктеме ҡулдарына? Эсә башлайҙар. Шуға Илшат, нимә әйткем килә, бынан китеү хәйерлерәк. Әйҙә. Егеттәр, а ну стоять! Нишләп шым гына тәтәй генә иттереп үтеп бараһығыҙ?
Сағат нисә икәнен беләһеңме? Сағат 11, ҡустым. 9-дан һуң сит кешеләргә бында инеү тыйыла. Шуның Ағай, өсөн аңлайһығыҙмы? егеттәр иртәгә килерһегеҙ, яраймы? Ағайымда шундай хәл Шуның булды. егеттәр иртәгә килерһегеҙ, яраймы? Ағай! Дуҫлыға килгән генә. Таһир! Ағай, минең бүлмәлә егеттәрем ҡайтып китте. Былар һәйбәт егеттәр. Һинекеләрме? Минекеләр, Әйе. Һәйбәт булғас, һәйбәт үтһендәр. Рәхмәт, ағай. Әйдә. Бар, күт, бар, тиҙ генә. Ағай, рәхмәт. Рәхмәт, ағай. Таһир, комендантты уята күрмәгә. Ярай, рәхмәт, ағай. Ипләп йөрөгә. Ярай. Рәхмәт, ағай. Эх, егеттәр, бу ертәсәк кенә яшәргә урыным бар ине. Ярай әле һеҙ бар. Ҡарале, һине ятаҡтан ҡыумайҙармы ул? Мин коменданттың йомшаҡ яғын шәйләп алдым. Тәрәҙле бал ярата ул. Эш булмаһаң, рәхәтләнеп йәшә лә йәшә. Эх, һин һымаҡ йәшәргә генә кәрәк инде, Таһир. Эш тапманыңмы әле? Машина алырлыҡ бер һәйбәт эш тә юҡ. Егеттәр, кемдер бында ит бешерә. Кемнең ҡаҙаны икән? Һеҙҙә танымайһығыҙ. Хәҙер егеттәр көтөгөҙ. Йәмил, тотолаһың бит. Ябал. Сәләм, Таһир. Сәләм. Нишләп төнгә ҡара яшарға булып киттегеҙ ул? Бына дуҫ егеттәрем килде. Ә һеҙ? Беҙҙең сессия тамамланды, шуны байрам итеп йөрөйбөҙ. Сессия? Әйе. Бына таныш булығыҙ, егеттәр. Был Айгөл, был Диляра була. Был Йәмил, ул ғалим булырға хыяллана. Ә был Илшат, гитарала уйнай, үҙе йырҙар яҙа. Һин гитарала уйнай беләһеңме ул? Нәҙерәк кенә шунда. Уйнай. Егеттәр, әйҙә беҙгә. Беҙҙең гитара бар, уйнаусы юҡ. Әйҙәгеҙ. Әйҙәгеҙ, киттек. Әйҙә. Әйҙәгеҙ, бергә күңеллерәк булыр. Ҡайҙа үҙең тотам? Әйҙә, тотош. Әйҙәгеҙ бында. Беҙ ошо бүлмәлә йәшәйбеҙ. Йәмил, әйҙә. Хәҙер. Сәмре ҡоштоң арҡаһында мин осоп барам. Бейек офоҡ араһынан ергә күҙ һалам. Бейеүҙәрҙән бөтә ерҙе мин бит ҡотҡарам. Ерҙе егет аръяғына шуға ашығам. Урам буйында йөрөһәм күңелем теленә. Һәр мөйөш һайын мәскәйҙәр миңә күренә. Мең ҡарыш йөрөй һаҡалын ергә һөрәтеп. Бер ваҡыт булырмы был донъяны үҙгәрте. Сәмре ҡоштоң арҡаһында мин осоп барам. Бейек офоҡ араһынан ергә күҙ һалам. Бейеүҙәрҙән бөтә. Был ниндәй ят кешеләр? Һаумыһығыҙ. Һеҙҙең исемегеҙ нисек әле ул? Гөлгөнә? Иҫеләһегеҙме, кисә мин һеҙҙә бер ҡултамға күтәреп киткәйнем. Әйе. Шуны мин юғалттым. Юғалттығыҙ? Әй, һеҙ шул ҡултамғаны миңә ҡуйҙырып бирә алмаҫһығыҙ микән тағы? Хәҙер. Бына әҙер. Булды, ҙур рәхмәт. Көтөп тороғоҙ. Илшат, зинһар башҡаса бындай буласаҡ алып күрһәтмә.
Ул тиклем өзгәләнмә. Мин үҙем барыһында килермен. Тик зинһар ҡарауны онотма. Беҙ бит Хажи Моратов кимәлендә эш итәбеҙ. Илнәзирә минеке булмаһа, йәшәүҙең мәғәнәһе юҡ. Уны күрһәң, мин бит уны өсөл яратып йөрөдөм. Ул инде институтты тамамланы. Ә бөгөн Уфа Сибә поездына ҡайтырға йыйынған. Ҡайтһа, уға яусы ебәрәсәктәр. Мин бараны белешеп йөрөйөм бит. Матурай бара шикелле. Булды? Йә, нисек? Илшат, ана беҙҙең автобус, Илшат, әйҙә. Емел, көтөп тор, көтөп тор, Әйҙә көтөп инде, тор. аптыратма, әйҙә. Мин хәҙер киләм. Илшат, әйҙә инде. Гөлгөнә, һеҙгә нимә булды? Һеҙгә ярҙам итәйемме? Юҡ. Мин әле ашығып китеп барам. Һеҙ миңә телефонығыҙҙы бирегеҙ. Әйҙә инде, Ефарки, һама, үлтермә мине, зинһар, Илшат. Илшат, зинһар, үлтермә, әйҙә шиберәк. Һуңғы номері ниндәй? 67. 67? Эйе. Мин һиңә шылтыратырмын. Мә, үҙең тот. Нимә тип әйтәйем икән? 3 йыл буйы яратып йөргән ҡыҙыҡайыңа нимә тип әйтергә таба алмаҫһыңмы? Туҡта әле, туҡта. Эйе. Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ, егеттәр. Әйҙәгеҙ, түрҙән уҙығыҙ. Был Илнәзирә һиңә ҡыҙыл дипломың алыуың менән ҡотлайым. Рәхмәт. Ғәфү итегеҙ. Ҡайһылай һәйбәт булды әле, егеттәр. Илнәзирә әйберҙәремде вокзалға алып барырға кеше юҡ дип ҡайғыра ине. Бына бит. Бик маҡтап йөрөйһөгөҙ. Сәлихйән ағайығыҙ булам. Илшат. Әмин, Йәмил, һаумыһығыҙ. Әмин? Йәмил. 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 Ҡайҙа? Егеттәр. Ошолар. Рәхим итегеҙ. Ауыр, бында китаптар. Һин, ҡустым, бик тос нәмә тоттоң бит. Ярар. Ғалим кешегә китаптың ауырлығы юғы, Сәлихйән ағай. Ғалим. Ярай, үндерәйек. Әйҙәсә, һә? Әйҙә, ҡыҙым, әйҙә. Әйҙәгеҙ, поездға һуңлап ҡуймайыҡ. Ай, киләбеҙ инде, киләбеҙ. Ҡалай уңайлы ғына килде лә сыҡты. Бер юлы Илнәзирә менән дә, ата-әсәләре менән дә таныштым да ҡуйҙым. Һин нишләп таныш булмауығыҙ әйтмәнең, ә? Етәр. Һиңә әйтһәм, ярҙам итмәҫһең тип ҡурҡтым. Ярай, уныһы хәҙер мөһим түгел. Иң мөһиме Илнәзирә. Һин күрҙеңме? Уның күҙҙәрен. Ундай матур күҙҙәрҙе мин бер ҡасан да күргән юҡ ине. Илшат, һин нишләйһең? Кәрим апай, кисә төшмә бер җыр кергәйне. Шуның һүҙҙәрен онотмаҫ борон яҙып ҡуям тигәйнем. Йыр? Һин нәмә, йырҙа яҙаһыңмы? Алла бирһә, берәй ваҡыт хатта концертыма ла саҡырырмын әле һеҙҙе. Йыр инде. Ә был эшеңде ҡасан тамамлап ҡуяһың? Был эште мин күптән тамамлап ҡуйҙым инде, Кәрим апай. Күрәм. Нисек ҡалынған шулай ята. Мин бит һиңә исемләп, даталап, ана теге папкаларға һалып ҡуйырға ҡушҡайным.
Кәрим апай, мин уларның бөтәһен дә бына ошонда теркәп куйдым. Бүгенге көндән алып безнең бөтә ошо документтар ошонда дөйем базага теркәлеп барасак. Ягъни моны һеҙгә бер документ кирәк була, һеҙ шкафтан түгел, бына ошонда исемен яки датаһын яҙаһығыҙ ҙа, һә тигәнсе таба булаһығыҙ. Илшат, туғаным, ҡарале. Һин бик аҡыллы малай булып сыҡтың. Был тиклем отҡорлоғоң менән һин бик күп итеп аҡса эшләргә һәләтләһең. Һинең аҡса эшләрең киләме? Кемнең эшләргә килмәһен дә инде уны. Мин ниңә өйрәтәм? Мин һиңә бының юлын өйрәтәм. Бөгөн кискә эштән һуң бер нимә лә планлаштырма. Мин һине бер урынға алып барам. Һин унда үҙең һымаҡ һәләтле, отҡор, йәшәргә ынтылып, тырышып ятҡан кешеләр менән танышасаҡһың. Беҙҙең компания... Минең аяғым еңел Һеҙгә ул. бәхет сирен аса. Әйҙә. Бәхет ул, бәхетһеҙлегеңдең сәбәбен аңлауҙа. Ә бөгөнгө көндә беҙҙең бәхетһеҙлегебеҙ бары тик аҡса эшләй белмәүҙә. Һәм хәҙер беҙ сәхнәгә компаниябыҙҙың алтын принцессаһын, иң билдәле йондоҙобоҙ Эстрелла Фаритовнаны саҡырабыҙ. Хөрмәтле миллионерҙар. Эйе. Мин һеҙгә миллионерҙар тип өндәшәм. Сөнки һеҙ миллионер булыр өсөн иң беренсе аҙым яһанығыҙ. Һеҙ беҙҙең компанияға килдегеҙ. Һәм беҙ һеҙҙең бөтә теләктәрегеҙҙе тормошҡа ашырасаҡбыҙ. Әле күптән түгел мин аҙ ғына аҡса эшләр өсөн иртәнән кискә тиклем бил бөгәйнем. Ә хәҙер ай һайын Канар утрауҙарына, беҙҙең компания семинарҙарына барам. Унда рәхәтләнеп ял итәм. Минең тормошом әкиәткә әйләнде. Аядағанда уңыш сертификаттары аласаҡ. Ә хәҙер рәхим итегеҙ. Донъялағы иң сифатлы, иң экологик таҙа продукцияны үҙегеҙ татып ҡарағыҙ. Рәхим итегеҙ. Тимәк, Кәрим апай, һеҙ минең спонсор булаһығыҙ да инде бит? Мына ҡарағыҙ әле, әгәр ҙә бына һеҙҙең компанияғыҙ миңә рок төркөмө тупларға ярҙам итһә, мин һеҙҙең продукцияҙы унда һатып бирер инем. Хатта мына концерттарҙа һәр бер банкының шифаһы хаҡында һөйләп тә йөрөр инем. Бер ай эсендә һеҙ 100 мең аласаҡһығыҙ. 2 ай үткәс, һеҙ 200 мең аласаҡһығыҙ. Шулай барып, йыл аҙағына һеҙ миллионер булып китәһегеҙ. Һин беренсе айҙа уҡ Барыһы күрһәтелгән. беренсе баҫҡысҡа, яғни граф дәрәжәһенә күтәреләсәкһең. Икенсе айҙа инде икенсе баҫҡысҡа, виконт дәрәжәһенә күтәреләсәкһең. Ә өсөнсө айҙа өсөнсө баҫҡыс. Ул инде герцог дәрәжәһе. Аңлайһыңмы? Ә унан һуң, туғаным, һин ғүмерлек хыялың виа түгел, группа түгел, оркестр. Аңлайһыңмы? Иң шәп музыканттарҙан торған оркестр һатып аласаҡһың. Әйҙәле шуның өсөн оркестр. Ә минең иртәгә тыуған көн. Үткәрәбеҙме? Юҡ, мин тыуған көндәрҙе яратмайым. Улар миңә яуаплылыҡ бирә. Ә мин яуаплылыҡтан ҡурҡам. Барыбер тормош батасаҡ. Донъя бер ҡалыпҡа һалынмаған бит. Мин йәшәүҙең бөтөнләй икенсе ысулын тапҡым килә. Беләһеңме, барыбер бер ваҡыт яуаплылыҡ кәрәк буласаҡ. Һин бит сәсәндәрҙең яңы төрө. Бына мин ҡош кеүек. Күктең иң юғары ҡатламдарында ғына осҡан.
Минең ердә ярдарымны калдыргым килә. Илшат, син мине аптыратаһың. Рок төркем туплау ул шул тиклем зур мәшәкать. Бына кайдан үзеңде аңлаган, фикерләреңдә уртаклашкан егетләрне табасың. Ярай, уларны таптың ти. Ә улар һинең идеяң менән яшәргә риза буласаклармы, юкмы? Карале, һинең монда 7 генә һөйләшеп түгелме? Кара дуска, һинең алда тиккән малай бик акыллы, хисле, дәртле, куркмас, дошмас, шигъриянле, ысын башкорт. Әйе. Карале, утыр әле. Мин хәзер һиңа бүләк яһайм. Бына буныһы ашкадан авырударынан. Буныһы төрле сөз кулларынан һәм дә тән күтәрүләреннән. Ә буныһы инде буны күрәңме? Ә буныһы инде ердәресен. Нимәсен? Буныһын алам. Дөнья хәдәрен белеп булмады инде. Әгәр дә ошо дарударда хаты бирәһең, айына $2000 акча эшләп буласак. Тегәрәне перспективалар. Мине хушан шикелле. Бер хуш. Ярай, мин ярай утырам. Үтеп сығыр булган балалар күрлегенән дөньяга кара хыялың утрауында яндыгын гына торып калган алдагы тормышыңды йөзләрдән хура йөрәгендәге булдарды иретерләр минем кулдар хыялымдагы илдәргә якына һинең юлдар күзләреңдә һин яшермә ышанма ялган күзләргә язмышыңдың хужаһы булырга тиешең һин генә атылайын туктамай белмәсә барган юлдарымды канлы дәреңде ерлә калдырып түземлексең йырдарың Быгылай һинең кулдарыңда ирекле йөрәгеңә Алыш алдырып йөрәгеңдәге бозларды иретерҙәр минең кулдар Хыялыңдагы илдәргә якынайыр һинең юлдар Күҙҙәреңдә һин яшермә ышанма ялган һүҙҙәргә Үҙ яҙмышыңдың хужаһы булырға тейешең һин генә Йөрәгеңдәге бозҙарҙы иретерҙәр минең кулдар Хыялыңдагы илдәргә якынайыр һинең юлдар Күҙҙәреңдә һин яшермә ышанма ялган һүҙҙәргә Үҙ яҙмышыңдың хужаһы булырға тейешең һин генә
Архив материалдары кайда тиһең? Улар мына ошо папкала. Ярар. Ул да ду. Зур эш булды әле ул. Ә бит мине үкендерә биреп тә куйгайның. Килешүҙе һуңлатып, һин бөтә ойошманы төп башына ултырта яҙҙың. Шуға ла миңә был эште тапшырырғамы, юҡмы тип торам. Күтәрә алырһыңмы? Ниндәй эш? Һин эшләгән бүлектең мөмкинлектәре бик ҙур. Әммә ул һаман да элекке система буйынса эшләй. Шуға ла һин йәш дипломны белгес булараҡ, үҙең эшләгән бүлектең үҫеш стратегияһын төҙөргә тейешһең. Ҡасанға? 2 аҙна ваҡыт. Килештекме? Ярай. Бына һәйбәт, ярар, булды. Әйе. Алло, Гөлгөнә, сәлам. Сәлам. Был Илшат, танының мине? Кем? Илшат? Мин һиндә бер тапҡыр папкамды ҡалдырып киткәйнем һинең кабинетыңда. Бер түгел, 2 тапҡыр. Бына шул папка миңә бик ныҡ кәрәк булып киткәйне бөгөн. Гөлгөнә, ҡара әле, зинһар өсөн бөгөн киске сәғәт 8-гә Искра кинотеатрында миңә шул папканы тотоп килә алмаҫһыңмы? Ярай. Ярай, һау бул. Бүлектең үҫеш стратегияһы. 5 эштән тора. Алло. Алло, Илшат, сәлам, был Ямил. Ҡара әле, һин эшеңдәме? Әйе, ниңә? Буша тигенә минең яңа килеп бит әле, зинһар. Катастрофа, Илшат. Нимә булды? Был диссертация менән бөтөнләй мейем әйләнеп бетте. Мин бүген Илназираның дөйөм яҡлығына барғайным, һорашырға тип. Онда береһе лә юҡ. Улар бит бет университеты тамамлап ҡайтып киткәндәр. Һуң үҙең уйлап ҡара. Мин уның күңелен үтә күрә инем. Ниндәй сәскә ярата, ниндәй кино ҡарап илап ултырғанын, үҙем шул киноны ҡарап илап ултырҙым. Әллә нисәмә тапҡыр. Ҡайҙа йәшәгәнен һорашырға онотҡанмын. Районын беләһеңме? Юҡ, районын да белмәйем. С мужем все в порядке? Да. Он отличный муж. Все прекрасно. Я рада. Почему я тебе не верю? Яратмағас, нишләп кейәүгә сыҡты инде ул уға? Ул, бәлки, яратмағанын белмәгәндер дә. Ҡуй, Гөлгөнә. Ул фильмның уҡытлын тәьҫир итерен белһәм, саҡырып тормаҫмын һине бында. Юҡ, миңә фильм киреһенсә оҡшаны. Бына һинең папкаң. О, рәхмәт. Юҡ инде, Гөлгөнә. Бындай төшөнгө кәйеф менән һине ҡайтарып ебәреп булмай инде. Гаражда байрам ойоштороп эштән ҡыуылмайыңмы? Я, мине ҡоза белмәй. Ату мин дә ҡарауылсы булып урынлашам. Әйҙә. Киев. Мин дуста. Сәғәт нисәгә тиклем булыр икән? Ике йыл балҡып күлдәбарын алып торған ҡала. Минең өсөн шундай серле булып ҡала. Мин студент, әбиәли яғынан мине көтөп ял актер башҡаларға килдем. Рафаэль Брикин маҡса биреп тор әле. Инде 150 генә. Ярай, етә ул. Алло, здравствуйте, а можно заказать такси? Илшат, миңә ҡайтырға ваҡыт. Әйҙә. Гөлгөнә, ҡасан тағы ҡушалым? Такси килгән шикелле. Ҡараш, хужа килде.
Я Илшат, хәлдәреңде һөйләп ебәр әле. Бына эштә кушкандарына шул эште эшләп утырам. Һин был эшең менән акча эшләй алмаячаксың. Бына хәзер бер нәмә тәкъдим итәсәкмен Илшат. Таһир, тукта, иң алда кушкан эште матур итеп эшләп куяйм инде. Бына Илшат, хыялдарыбыз тормышка ашты. Без хәзер һинең менән кош кебек азат. Хәзер нишләбез инде? Я Ямилдең бәләкәй генә бүлмәһенә барабыз. Я Азаматтың апаһына. Я булма Таһир, безнең аркылы ятактан куылды. Алютты! Нимә? Сумкаңды аяк астына куйма тим. Егеттәр, ана. Евроремонт менән шөгыльләнәсәк. Бүгендән үк барып йокларга да була. О, яшәйбез улай булгас. Бына Черниковка битләрендә бер фатир бар. Үзебез шунда яшәйсәк, үзебез шунда ремонт эшләйсәк. Әлбәттә, акчага ул хатын күп булуын булмай инде. Ләкин яшәргә урын буласы. Ошолдымы? Шәп бит. Ha? Яшә. Мин акчаны үземнең эшем булган. Хәзер ашырга да бит. Гөлгенә, сәлам. Сәлам. Һинең менән һөйләшергә мөмкинме? Мин һөйләшә алмайым. Бер сорау бар иде. Шафкатта кайда алып бараһың? Минең һиңә бер генә һорауым бар. Һин яратаһыңмы? Ул һәйбәт егет. Юка һин уны яратаһыңмы? Был мөһим түгел. Барыһы ла хәл ителгән инде. Кем хәл итте? Һин үҙеңме, әллә һинең өсөн хәл иттеләрме? Кулдарыңды яяһың, бикләнеп офуктарда, карай алмай үткән юлдарыңа. Яшын булып осалар, ярылган хаталарың, тәрәне моңһулыктың косагына. Тирә-як бушаганда, уйдарың буталганда, күңелең һинең кайдардан уралыр. Тормышың утравында, һин яндырың калганда, бәхетең шишмәһе кайда агылыр. Бүлектең үсеш стратегияһы. Биш бүлектән өсөнсө өлештә без биш бүлектән өлештән
Егеттер, әйдәгез, һогынғыла бултырыгыз, һогынып. Азаматтың йомартсағында туйып калайык. Опа! Һәйбәт. Азамат, рәхмәт. Егеттер, әнишләр бүген Азамат һәлак булып китте әле. Әйн һаман белмәйһеңме? Тархан үзенә бакса һатып алган. Котлайм. Егеттер, хәзерге вакытта минең Өфе янында гына үз ерем бар. Атай менән әсәй, мәрхүм әсәемнең өен һаткан да миңа аксаһын җибәрде. Хәзер кояшта бер ат кызны алырбыз да барырбыз. Өе бармы уларның? Әйе. Өй түгел, үзенә күрә бер дөйем ятак. Егеттер, әгәр бөтәгез дә миндә яшәгез. Шәп егеттер. Тик алдан әйтеп куям, көзгә тиклем генә. Ярый, яя даланы. Чөнки кыш шунда яшәп булмай. Фәрештәләр. Әгәр Икенче менә мин танышам. Oyunu таныштырыңмы? Авыр уйдар, авыр йөктәр, Өйнең яурыныңа таш булып ятканда, Килер улар, көттөрмәйсәң, хатта бысрак кайгыга батканда. Өйнер улар, Арамайсам, тиртеләндерге серләреңдең арahına, Инең өсөн кәрәк булган сыгыр дошманыңдың ашыгына. Терәк булып торганда бер-беребезгә Куркыныс түгел бер ниндәй дә давылдар, Бергәләшеп тормыш юлдарын үтергән. Был дөньяла дустарым минең бар. Әйдә алайык. Мин бер уен беләм, һин беләһеңме? Бик кызык уен. Әйе. Минем бүген байрам. Һинең инде проблема. Әйт мин, һә тигәнсе бөтәһен дә хәл итәм. Тоттым. Әйе. Сәгәдә утырагыз. Беләһең, Уйнап утырагыз. миңа безнең оешмала үтеш стратегиясын яңа уйларга куштылар. Ә башыма беринде дә уй килмәй. Һин нимә, Илшат? Бу бит бик кызык һәм мавыктыргыс эш. Бына мин һинең урыныңда булһам, мин шундай шәп стратегия язып бирермен һезнең оешмагызга. Димәк, Илшат, беренчедән, һин әлеге вакытта һезнең оешмагызда булмаган берәй яңа үсеш юлын тап. Уның өчен һин, мәсәлән, бына 5 кеше алаһың да, шунан һәрберенең эшләү рәвешен тикшереп чыгаһың да, шуңа таянып, Юк бит улар. Юк. Көтеп тор. Ә ниндәй булырга тиеш ул ысын ир кеше? Ну, богатый, машина, квартира, чтобы и меня, и минең ребенка обеспечивал. Бunda һин үзең нисә бала көтергә уйлыйсың, ә? Одного. Для себя же нужно пожить хоть немного. Юк, һин үзеңә кара әле. Бuna һин ысын иргә үзең ысын һәйбәт катын була алаһыңмы? Только не надо мне моральную лекцию читать. Тәмәкеңде ташла моральный лекция. Илшат. Ысын ир кирәк булган уга. Илшат, нимә? А что такого я сделала? Миндер кызык биттем, барып бун кирәмәгән.
Теләгең бар икән, ынтыл устым. Тамак кына кайгыртып яшәгән һинең ул ердә ни кала? Ә был дөньяла бит һәр кешенең үз йондызы була. Күңелеңдәге хыял йондызы. Уга тугры калһаң, ул шундай итеп баҙлап китә. Югарыға уса, уның нуры үҙеңә генә түгел, башҡаларға ла итә. Ижадсының йәшәү мәғнәһе шунда бит. Эсендә дәрт ҡайнай икән. Ул аҫау айғыр һымаҡ. Уны тыйып тотоп булмай. Тыйырға ярамай да. Һәләт бит тәбиғәттән бирелә. Үҙең өсөн генә түгел, халыҡҡа ла кәрәк ул. Шуға борон-борондан яраусыларҙы оллағандар. Рухты улар һаҡлай. Опа! Егеттәр! Нимә? Оят булһа ла һорайым инде. Туйға күпме аҡса кәрәк булыр икән? Мин бер тапҡыр өйләнеп маташтым. Юрғаныңа ҡарап аяғыңды һуҙаһың инде. Шуға иң шәбе урлап алып ҡасыу, арзанға төшә. Юҡ, Илнәзирә урдаға риза булмаясаҡ. Һин башта Илнәзирәңде тап. Табам, мин уны барыбер табасаҡмын. Автомобиль Kia Carens считается минивеном, пятиместный вариант. Бывает еще в семиместном исполнении. То есть в люксовой комплектации. Здесь есть система курсовой устойчивости, климат-контроль, антиблокировочная система тормозов. Автомобиль оснащен 2-литровым бензиновым двигателем 144 лошадиных силы. Бына инде аҡсаға уйлайым, улай. Мин бик яҡшы эшкә урынлаштым. Айҙан таптың унда эште? Беҙгә лә өйрәтеп ебәр. Беҙҙе булмаһа, Йәмилде урынлаштырып ебәр. Фәнгә ярҙам итерһең. Һин саҡ ҡына түҙегеҙ инде, егеттәр. Һуң әле бит иләнмәгән, нитмәгән. Бына байып алһам, Йәмилдең туйында спонсор да булырмын әле. Үәт, малай. Беренсе эш хаҡынан уҡ иномарка алырҙыҡ. Ниндәй эш икән ул? Һеҙ нимә мине шул ғүмер буйы теге евроремонт менән шөғөлләнер тип уйланығыҙмы әле? Юҡ инде. Эш көнләгән. Спасибо вам большое. На днях, я думаю, приду куплю. Конечно, приходите. Нишләп бер аҙалыҡ туйып булмай икән, а? Бына бер ҙә ашаның, аҙна буйына тик йөрөйһөң. Әйе шул. Көн дә тамаҡ тураһында ғына уйлап тик йөрөйһөң. Тәбиғәт барыбер кешене көсөт иткән. Ас йәшәй алмай. Тәнендә йөнө юҡ. Үткер теше лә юҡ, тырнағы ла юҡ. Аҡыл менән генә уйларға тура килә. Аҡыл булмаһа? Таһир ҡайҙа әле ул? Оҡшамай әле ул миңә был егеттәр.
Нима булды? Мин уларга акча тейешмен. Нимә өсөн? Безнең менән эшләһәң, бик яхшы акча алырсың тиделәр. Героинмы? Әйе. Сей бәлеш. Кеше наркотик һатып акча эшләйме? Мин әле һатмадым. Беренче партияны биргәйнеләр. Урамда ләкемдәр сумкамды тартып алып кастылар. Иртәгә тагы асырышырга тиешбез. Ә минең акчам юк. Әгәр дә килтермәһәм, җир астыннан табасак бит динләр. Миңа бит машина кирәк иде, егеттәр. Минең башың эшләйме? Минем туйга тигән акча бар ул. Күп булмагалы. Ярай, миндә лә берәй 20 мең акча бар. Бүтән пассажирдар алма, тотуш машина өсөн түләйем. Яра, шул итә ул. Ярай. Акча һиннән, сервис минән. Был әдәм туктый башлар, эшләр аны башлар. Һин мине шылтырып. Һине сәрмәндә минең бер дутым каршы алсак. Машина һаман негативлы барыр. Булды? Ул шатлы конспирация кирәк. Кәрәк, кәрәк. Ходай хакланган үзе хаклары. Хәерле юл. Ярай, рәхмәт. Әйдә. Сау бул. Алды. Ярай, әйдә. Мы так не договаривались. Где Тагир? Мы за него. Вот день, который вам должен. Теперь отвечай на поставленный вопрос, где Тагир. Мы начали работать с Тагиром. И нас он очень серьезно подвел. Если ты думаешь, что передав деньги, ты сейчас его отмажешь, такого не будет. Ты можешь ему позвонить и сообщить, что завтра мы его найдем, и он будет наказан за то, что не явился сегодня. Хотя есть еще одно решение. Ты завтра принесешь сюда еще 100 тысяч. И, возможно, тогда мы сможем разойтись миром. Понятно? Понятно? Мызрак уендарга уйлап алаларым, хата белмәй дә калып, нишләп тугандарым, табигатьнең битен уянбасак менән, киләсәк буынына, нимә калыр һиннән? Тешләреңде кысып калган эшләреңде башың менән уйла, куркмайса төшләрдән, уянырга булган безнең менән йырла. Тешләреңде кысып калган эшләреңде башың менән уйла, куркмайса төшләрдән, уянырга булган безнең менән йырла. Это наши люди, и ты будешь отвечать. Рәхмәт, егетләр. Саптыма иртәрәк килеп етмәгәнбез. Башкортка ярдәм итәргә тиеш. Ярай, кирәк булһа тагын Ярай, һау булыгыз. Ярай, егеттер, рәхмәт. Аллага таң савапларга сәлам Синең әйтегез. күдлегең ватылган. Ярай, әйтәмен. Минең һеңлем күдлектәр менән ишетә. Мин һия шылтыратырмын әле. Ярай, һау бул. Ярай. Нишлә, егетләр? Кайттыкмы? Әйдә. Әйдә, кайттык.
Нисек, күренәме? Ш... М... Күренмәйме? Әйдә икенсен куеп карайык. Я, нисек? И... Илназира! Ямин! Безнең авылның кызлары бигрәк матур инде. Еңгәң баксала шул. Килгәнеңде белһә, бәлештәр бешереп каршы алыр ине үзеңде. Хәлдәрең нисек? Һәйбәт агай, рәхмәт. Яшә урындары нисек? Әлегә дусымның басканында яшәп торам. Ятак биргәнсе. Бәй, әле һаман да ятак бирмәнеләрме ни? Ятакты күптән бирергә тиештәр ине. Шылтыратып кына алайым әле мин хәзер. Кәрәкмәй агай. Шылтыратып торма. Мин был эштән китермен ул. Нисек? Күңелем ятмай. Тукта, туганым. Тукта, устым. Улай иттереп әйтмә. Югары дәрәҗәгә үрләгәнгә тиклем вак-төяк эштә югырыга тура килә инде ул. Миңә лә был урында бергем дә әзерләп куйманы. Ярдәм итүсе агайым да булманы. Барыһында үз көчем менән эшләнем. Ярдәмсының ярдәмсыһы булып эшти башланым мин. Минең хыялым агай карьера түгел шул. Һин һаман да шул музыка дип каңгыраһыңмы? Һиңә бит хәзер киләсәгең тураһында уйларга кирәк. Нигеҙләнеү тураһында уйларга кирәк. Ә музыка, туганкайым, ул тамак туйдырмай ул. Тамак уйлап кына яшәп булмай шул, Ҡаранай агай. Сөнки тамағыңды мин хәстәрләйем. Киләсәгеңде лә мин хәстәрләйем. Һине ошо эшкә урынлаштырыр өсөн күпме кешегә мөрәҗәғәт иткәнде, һин уйлап та бирмәйһеңдер бит әле. Былай да укып йөргәндә шул музыка рок төркеме дигән булып бер йылыңды калдырдың. Ә һуң аҙаҡтан һине кире алһындар тип мин йөрөнөм. Әлеге лә баяғы. Ярай. Ошо урында эшең, тырнағың менән йәбешеп эшләйәсәкһең. Ни ҡушһалар, шуны эшләйәсәкһең. Килештекме? Туҡта. Я был ниме? Һине күпме көтөргә була инде, Бына килтердем. Әйдә үт әле. Бына кеше ниндәй хезмәт язып килтергән. Бына һиңә ордер. Ятакта бер урын бушаны.
Илшат, кыстым. Бына һинең беренче шакын. Хәзер ошат сагат. Һәр бабайдан инеп, күп итеп тауар ал да үзеңнең бизнесыңды башла. Шаксаны арттырып, байып, бынамын дигән итеп эшләп алып китәм. Уңыштар һине. Хуш. Крем апай, Ау. миңа бит ятакка атлар кирәк әле. Дөрес эшләйһең, туганым. Иң тәүдә әйбәт итеп урынлашып ал. Адактан, аванстан, бынамын дигән итеп эш башларһың, уңыштар һине, яме? Ярый. Дөрес эшләйһең, кустым. Работа, говоришь, хорошая у тебя? А как ты будешь музыкой заниматься, если ты все время занят? Ну, свободное время. Ну вот, еще одна гитара будет в углу пылиться. А так хотелось бы, чтобы она была на сцене. Күзләр күрмәгән яктылык Үҙенә саҡыраһаман Белмәһәң дә һин юлдарын Йүгерән шунда табан Дәрт-дарманың сиргә батып Күстәрең бөткән саҡта Хыялың һине уятыр Хәбәр итеп үҙе хаҡта Ашҡынып көткән минуттар Көндәр менән бутала Күңелдәге ел дауылдар Бер тын алыуҙа тарала Көтөп торған бар ҡайғылар Мәңгелеккә юғала Яраланып бөткән уйҙар Күк йөҙөнә юл ала Ишетергә көн һайын Үпкән тирен булды бушҡа тейеп Солғап алһа ла ҙур ҡайғы Һин уларға күрһәт бейеп Бөтә донъя икенсе төҫ алыр Ҡараһаң боролоп бер ваҡыт артыңа Барлыҡ ҡапҡалар асылыр Тоғро ҡалһаң маҡсатыңа Ашҡынып көткән минуттар Көндәр менән бутала Күңелдәге ел дауылдар Бер тын алыуҙа тарала Көтөп торған бар ҡайғылар Мәңгелеккә юғала Яраланып бөткән уйҙар Күк йөҙөнә юл ала Ашҡынып көткән минуттар Көндәр менән бутала Күңелдәге ел дауылдар Бер тын алыуҙа тарала Көтөп торған бар ҡайғылар Мәңгелеккә юғала Яраланып бөткән уйҙар Күк йөҙөнә юл ала Хәйерле. Ә нимә булды? Илшат, һине директор саҡырта. 3 тапҡыр шалтыратты. Аңлаған өсөн микән? Беҙҙең Керәм Акрамович
хаклы ялга китә. Иртәгә тантаналы рәвештә уны да тасакбыз. Бер юлы коллективты бүлектең яңа мөдире менән дә таныштырасакбыз. Илшат Халидович. Мин? Әйе, стратегик планың менән оттым. Кыска булһа фикердәрен тос, шигырь күк укыла. Бuna иделеп тора ижади кумар бар инде. Ярай улай булгас, уңыштар гына теләһә кала инде ине. Илшат Халидович. Яңа вазифаң белән котлайым. Рәхмәт. Уңыштар һиңа. Рәхмәт. Исем упузракта, күңелдәрдә уттар һүнә. Йөрәгемдән ургылган нур, үсеп беткәнгәме әллә? Еңелдемме, еңелгәнме, тапа барлык булмышыңды. Меңелешкә үлдеңме әллә, туры үметле тормышыңды. Осайынды Ян буйлап, яқты нурын Үләг итеп ергә Икһин һүнемә Һин юғалма Изге юлың Бик нык кәрәк миңә Күңелдәге усақтардың Үрелмәһен өстен ялтындарын Ныҡысынма, әм осырма, Ем яқты хыял ұскындарын. Тормош сынаудары бик күп, Булыр кәрәк һәр сабыр. Яҙмыш яҙған тура юлыдыр, Минең йондоҙом яҡтыдыр. Усайындым, йыһан буйлап, Яҡты нурын Үләг итеп ергә Икһин һүнемә Һин юғалма Изге юлың Бик ныҡ кәрәк миңә Big
йөрәгеңә. Керәм һинең төштәреңә. СМС-терне ташлайым бер артлы андарыңа. Дулкын булып та угылам һинең теге ярдарыңа. Тик һин кайдалыр ашыгам, тынап минең түземлекте. Теләһәм теләмәһәң дә булырың һин тик минеке. Дөньяңды оныттырам, хисләреңде булгандырам. Уттар һалам йөрәгеңә. Керәм һинең төштәреңә.